פיין, יעצט האלט מיר דא דף י ד עמוד ב' אונטן, ממש אונטן. so מען רעדט דא פון, אונז האבן געזען, so אזוי, מען גייט צוריק אביסל. אין די משנה האט אנגעהויבן דיני ממונות בשלושה, אונז זעמיר אדורכגעגאנגען פארשידענע מיני דיני ממונות, עס איז דא גזילות וחבלות, עס איז דא הודאות והלוואות, און נאכדעם האבן מיר געזען עס איז דא זאכן וואס דארפן סמיכים, ס'איז דא זאכן וואס אפשר דארפן נישט סמיכים, זאכן וועלכע דריי מדאורייתא, דריי מדרבנן, און נאכדעם זעמיר אונז אריינגעגאנגען מער אין די סנהדרין type פון זאכן, meaning וואס דארף א סנהדרין הגדול. נישט, אונז האבן נישט געזען ממש די גאנצע זאך פון סנהדרין הגדול, אבער מ'האט געזען די, נעכטן האבן אונז געזען מחלוקת'ן בנוגע עגלה ערופה לאמיר זאגן, דריי שיטות אין עגלה ערופה, עס דארף זיין דיינים פון סנהדרין הגדול וויפיל, פיין. נעכטן צום סוף האבן מיר צוגעענדיגט מיט א נייע מין בית דין של שלושה, און דאס איז א בית דין ווי א גוי קען זיין א דיין, היכי תמצא, right? דארט אפילו א גוי, אפילו פרויען, אפילו די בעלים אליין, איז א גאנץ אנדערע מין זאך, און דאס איז appraise ן. ווען מען דארף appraise ן זאכן, איז again, איך רעד, מען רעדט נישט סתם דיני ממונות, אבער מה שנוגע צו מעשר שני נטע רבעי למשל, וואס איינער האט פירות וואס ער דארף, וואס פירות שאין דמים בידים, נארמאלע פירות, cucumbers, tomatoes, עפלעך, oranges, דאס קענסטו פריוואט טון, דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל יעדער איינער ווייסט אז ס'דא א market value וויפיל די זאכן קאסטן, ממילא דו נעמסט אויף די פונט נעמסטו דאלאר, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער נאכדעם איז דא א שאלה וואס טוסטו מיט פירות שהרקיבו אדער יין שהקרימו, זאכן וואס האבן שוין אנגעהויבן גיין bad, וואס איז דעמאלטס? דאס דארפסטו האבן דריי מענטשן, איינער זאל קענען זיין א גוי, איינער זאל קענען זיין די בעלים, דאס איז נישט קיין issue, אבער דאס דארף זיין דריי מבינים, דריי מענטשן וואס קענען ביזנעס. דאס איז געווען דאס. יעצט אויף אין יענע נושא האבן מיר געזען איז דא הקדש, יא פודה זיין הקדש, יעצט גייען מיר צו פודה זיין ערכין. ערכין מיינט, ערכין איז א פרשה אין די תורה פרשת בחוקותי, ווי די תורה זאגט אז ווען א מענטש זאגט, so זאך איז אזוי, איך קען מקדיש זיין א חפץ, so איך קען מקדיש זיין די חפץ, so פיין, ווערט דאס הקדש, איך וויל עס אויסלייזן, דארף איך עס אויסלייזן. זייער גוט. איז איך קען זאגן איך בין נישט מקדיש די חפץ, איך בין מקדיש די ווערט פון די חפץ. אה, okay פיין. איז יעצט לאמיר זאגן די חפץ איז ווערט זיבעציג דאלער, איז די ווען איך דארף איך צאלן געבן פאר הקדש זיבעציג דאלער. פיין. יעצט איז דא א פרשה פון ערכין און דאס איז אז א מענטש זאגט די ווערט פון יענע מענטש גיי איך, די ערך פון יענע מענטש אולי איז דאס קוקט מען נישט אויף די value פון די מענטש, ווייל נארמאל וויאזוי assess איך די value פון א מענטש? וויפיל ביסטו ווערט? good question, וויפיל ביסטו ווערט? so די אמת'ע תירוץ פאר די שאלה וואס דו ביסט ווערט איז אז אונז האבן דאך נישט קיין, יא, אונז האבן נישט קיין שום וועג פון עכט וויסן וואס א מענטש'ס value איז, די איינציגסטע וועג איז וויאזוי ווייס איך וואס די notebook איז ווערט? ווייל ס'דא א market, און איך קוק אויף די market איך זע אז מענטשן זענען גרייט צאלן פאר דעם, איז איך נעם דעם מענטש, איך זע וויפיל מענטשן זענען גרייט צו צאלן פאר דעם, דאס מיינט אז מען קוקט, מען שאצט אים ווי א עבד, ווייל בעצם מען קוקט אן די value פון די מענטש, וואס זענען מענטשן גרייט צו, דאס איז ווען מען וויל וויסן די market value פון א מענטש, די ערך value פון א מענטש, מה שנוגע די פרשה פון ערכין, איז זאגט די תורה, ס'ווענדט זיך אויף די עידזש, ס'ווענדט זיך אויף די gender, און נאכדעם איז דא אפאר brackets, און און די תורה גיבט א set price וויפיל דער מענטש איז ווערט, עס קען זיין א בלינדע טויבע מענטש און נישט נוגע, די point איז אז די תורה שטעלט אוועק געוויסע set prices וואס מענטשן זענען ווערט און דאס איז די פרשה פון ערכין. איז די פראבלעם איז די משנה זאגט אז ערכין המטלטלין איז דריי, יעצט איז נישט דא קיין פרשה פון ערכין המטלטלין, די פרשה פון ערכין באלאנגט פאר מענטשן, ס'איז נישט דא קיין ערך פון מטלטלין. אין כזה דבר, ערך מטלטלין. איז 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 ערכין איז א unique פרשה וואס איז נוגע ווען איינער זאגט די value פון א מענטש איז ער א מענטש זאגט א נדר א מענטש זאגט איך גיי געבן פאר הקדש די value פון פלוני אלמוני איז דאס האט צו טון מיט ערכין אדער אפילו ערכי אולי דאס קען מען אויך זאגן אבער ווי קומט אריין מטלטלין און דאס באדערט פאר די גמרא so לאמיר זען זאגט די גמרא מאי ערכין מטלטלין אמר רב גידל אמר רב באומר ערך כלי זה עלי. so ווען ער זאגט אז איך גיי געבן בהקדש די ערך פון די notebook. okay. דאמר רב גידל אמר רב, האומר ערך כלי זה עלי, נותן דמיו. מאי טעמא? ווערט ער מחיוב אין דמיו. איי, איז דאך נישטא קיין פרשה פון ערך מטלטלין. פרשה פון ערכין איז ווען איינער זאגט די value פון א מענטש, נישט די value פון פון א notebook. איז זאגט די גמרא מאי טעמא, אדם יודע שאין ערך לכלי, נישט דא קיין פרשה פון ערך אויף די כלי, איי פארוואס זאגט ער עס, ווייל וגמר ואמר לשם דמים, משום הכי נותן דמיו. איז די גמרא זייער שטערט ס'איז זייער straight forward, די גמרא זאגט אזוי, פשטות ווען איינער זאגט ערך כלי זה עלי וואלט די הלכה געדארפט זיין. אזוי גייט גארנישט, האסט נישטא קיין פרשה פון ערכין אויף כלים, זיי געבענטשט. קענסט זאגן דמי כלי זה עלי, דאס קענסטו זאגן. קענסט זאגן די value פון די זייגער וועל איך געבן פאר הקדש, דאס איז no problem. אבער ערך כלי זה עלי, ערך באלאנגט פאר מענטשן, ווי קומט עס אריין? זאגט די גמרא, נאכאמאל, דער מענטש ווייסט דאך דאס אויך. איז וואס מיינט ער צו זאגן ווען ער זאגט ערך כלי זה עלי? ער מיינט צו זאגן דמיו. יעצט, וויפיל איז ווערט יענע כלי? דאס דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן עס עסן. יא. גערעכט, אבער דאס, פאר דעם דארף מען האבן דריי מענטשן. זאגט די גמרא, okay, אבער האי ערכין המטלטלין, ערכין של מטלטלין מיבעי ליה, ס'איז נישט אזוי גלאט אין די משנה. די משנה זאגט, ערכין וואס איז מטלטלין, כאילו איז דא ערכין פון קרקעות, איז דא ערכין פון מטלטלין. איז זאגט די גמרא, אז ס'איז נישט אזוי גלאט אין די משנה דאס דו זאגסט, ווייל לויט דעם וואס דו זאגסט, איז דו זאגסט אז אז ס'איז ערכין של מטלטלין, ס'איז נישט ערכין המטלטלין, ס'איז נישט די פרשה פון ערכין מטלטלין, ס'איז די ערכין של מטלטלין. בקיצור, זאגט די גמרא, לערן עס אזוי אריין, תני ערכין של מטלטלין. רב חסדא אמר א צווייטע פשט, במתפיס מטלטלין לערכין. so דא רעדט מען פון א גאנץ אנדערע מעשה. איינער געזאגט ערכי עלי לאמיר זאגן, אדער ערך פלוני עלי. okay, so יעצט בין איך געווארן מחיוב whatever, דרייסיג שקל וואס די תורה זאגט איך דארף צאלן, ווען איך זאג אז א זכר פון כך וכך יאר אלט איז איז ערכו עלי. יעצט האב איך גענומען די געלט, האב איך גענומען מיין notebook און איך געזאגט, דאס איז פאר מיין חוב וואס איך בין שולדיג פאר הקדש, פאר מיין ערכין. איז יעצט דאס איז געווארן בעצם הקדש. די שאלה איז אבער צו צו דאס איז די ריכטיגע value. איז דאס דארף מען האבן זאגט די גמרא האי ערכין המטלטלין מטלטלין של ערכין, דאס איז פארקערט דאס איז דאס איז מטלטלין וואס קומט צאלן פאר ערכין מיבעי ליה, זאגט די גמרא נו פיין לערנסט אריין די ווערטער תני מטלטלין של ערכין אז דאס אז דאס איז וואס ער מיינט. נאכאמאל, איז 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 לאמיר לאמיר, איך בין נישט זיכער איך האב גוט געלערנט, לאמיר נאכאמאל צוריק גיין. די גמרא האט א קשיא, נישט דא אזאך ערכין מטלטלין, אין כזה דבר. so די גמרא'ס ערשטע תירוץ איז, ס'איז טאקע נישט דא, און יעדער ווייסט אז ס'איז נישט דא, און וועגן דעם ווען איך זאג די ערך פון די notebook איז איז האב איך געמיינט צו זאגן דמי די notebook אויף מיך און דאס דארף מען האבן די דריי מענטשן זאלן assess ן די value. תירוץ number one. תירוץ number two, איינער האט געזאגט ערכי עלי, יעצט בין איך געווארן שולדיג פאר הקדש דרייסיג שקל, יעצט האב איך גענומען דעם notebook און איך האב געזאגט אז דאס זאל זיין הקדש ווייל איך ווייס דאס איז ווערט דרייסיג שקל, יעצט וויל איך צוריק האבן דעם notebook, דאס האב איך אויסגעלאזט, יעצט וויל איך צוריק עס האבן, איך וויל נישט זאל זיין הקדש, איך וויל עס האבן, איך דארף עס נוצן. וואס טו איך? איך לייז עס אויס. אה! כדי לייז עס אויס דארף איך האבן דריי מענטשן זאלן עס עסן. דאס איז די ערשטע צוויי מהלכים. דריטע מהלך, די דריטע מהלך איז רבי אבהו אמר, באומר ערכי עלי, okay, straightforward, בא קונה לגבות ממני מטלטלין בשלושה קרקעות בעשרה. פיין, יעצט קומט א כהן, איך האב געזאגט ערכי עלי, so וויפיל איך בין שולדיג דאס איז obvious. יעצט די שאלה איז, די כהן גייט דא גיין נעמען חפצים פון מיין הויז, יעצט וויפיל קען ער נעמען? וויפיל קען ער נעמען? וויאזוי גייט די כהן וויסן וויפיל מיינע assets זענען ווערט? איז ווען ער גייט שאצן מטלטלין זייגערס, דאס קען ער טון מיט דריי, ווען ער גייט שאצן קרקעות, דאס גייט ער דארפן טון מיט צען. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אחא בר דוד לרב הונא, בשלמא לאפוקי מהקדש בעינן שלשה אלא להקדש שלשה למה לי. פרעגט רב אחא בר דוד לרב הונא איך פארשטיי נישט, די ערשטע צוויי תירוצים זאגן אז דא דא עפעס וואס באלאנגט פאר הקדש, דא דא עפעס וואס איז געווארן קדוש, יא איינער האט געזאגט אז דמי די notebook עלי, אדער איינער האט געזאגט אז עס מתפיס די notebook פאר הקדש, איז אין ביידע cases דא דא א מענטש וואס זוכט עפעס ארויסצונעמען פון הקדש, און איך בין זייער overprotective אויף הקדש'ס account, און וועגן דעם דארף מען האבן דריי מענטשן וואס זאלן זאגן okay דאס איז גענוג געלט פאר הקדש, אבער דא פארקערט, דא נעמסטו געלט אריין אין הקדש account, פארוואס? ווייל דו גייסט אריין אין איינעמס הויז און דו נעמסט חפצים וואס זענען זיינע פריוואטע חפצים וואס זענען נישט הקדש און דו מאכסט זיי הקדש, איז אויב אזוי פארוואס זאל איך דארפן האבן דריי דיינים? אונז care מיר נישט וועגן private מענטשנ'ס property, אונז care מיר וועגן הקדש property, איז אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן דריי מענטשן וואס זאלן שאצן די value? Again, די ערשטע צוויי תירוצים רעדט מען זאכן וואס זענען הקדש, איך האב געמאכט א נדר אויף די value, אדער איך האב געמאכט א נדר אויף מיין אייגענע value און איך האב דעם מתפיס געווען די קדושה מיט דעם און יעצט וויל איך עס צוריק ארייננעמען צו מיך. דאס דאס פארשטיי איך פארוואס מען דארף האבן ווי הייסט עס, אבער אבער אריינצונעמען אין הקדש, דאס זאגט די גמרא איז נישט אמת, ווייל ביידע פון די cases ארייננעמען אין הקדש account, פארוואס? ווייל ווען איך זאג, וואס איז די גמרא'ס לעצטע תירוץ? וואס איז געווען רבי אבוי'ס תירוץ? ווען איך, יא ווען די כהן שטייט ביי מיך אינדערהיים און ער גייט under, און ער גייט undervalue ען א חפץ, I'm sorry ער גייט overvalue ען א חפץ, יא א חפץ איז ווערט 70 דאלער, און די גזבר גייט overvalue ען פאר 150 דאלער, איז ווער האט יעצט פארלוירן? הקדש האט יעצט פארלוירן, ווייל הקדש וואלט געקענט נעמען נאך א חפץ און אזוי באקומען זייער געלט. איז ממילא אין ביידע cases רעדט מען דא פון הקדש פארדינען, און וועגן דעם דארף מען זיין careful אויף ביידע אופנים. זאגט די גמרא, בשלמא לאפוקי מהקדש בעינן שלושה אלא אי להקדש שלושה למה לי, זאגט די גמרא, אמר ליה סברא, מה לי למה לי אפוקי. וואס הייסט? אפוקי מאי טעמא, פארוואס דארף מען האבן דריי דילמא טעי, עיולי נמי דילמא טעי. רבי יהודה אומר אז מען דארף האבן וואס זאגט רבי יהודה? מען דארף האבן 10? וואס זאגט רבי יהודה? אז די כהן דארף זיין איינער פון די פון די פון די חברה. איז אמר ליה רב פפא לאביי בשלמא לרבי יהודה היינו דכתיב כהן אלא לרבנן כהן למה לי קשיא. פיין. פארוואס דארף מען האבן א כהן? לכאורה נאכאמאל בשלמא ס'שטייט כהן אין די פרשה. איז לויט רבי יהודה וואס זאגט איינעם פון די וואס appraise ן די זאך דארף זיין א כהן פארשטיי איך. אבער לויט אונז וואס אונזער די רבנים וואס האלטן אז ס'דארף נישט זיין קיין כהן איז פיין ס'איז א גוטע קשיא. אקרקעות תשעה וכהן. מנא הני מילי, אמר שמואל עשרה כהנים כתובים בפרשה, אונז האבן נעכטן געזען אין די אין די דף אז אין די גאנצע פרשה דארט וואס end ט מיט קרקעות שטייט דורכאויס די גאנצע פרשה שטייט 10 מאל כהן, ממילא ביי די time די קרקעות comes around שטייט 10 מאל כהן אין די פרשה, איז אויב אזוי דארף עס זיין איינע פון די, איז again, ס'דארף עס זיין ניין מענטשן און איינער פון זיי דארף זיין א כהן. זאגט די גמרא פארוואס? ווייל חד לגופיה, אויב מען רעדט פון א כהן, און הנך די אנדערע ניין הוה מיעוט אחר מיעוט ואין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. ואפילו תות ישראלים ואחד כהן. meaning נארמאל ווען די תורה זאגט עפעס אז עס דארף זיין דווקא, פיין, האסט מיך געזאגט, האסט מיך געזאגט כהן. יעצט א כהן ווייס איך עס דארף זיין א כהן. זאגסט מיך נאכאמאל כהן. צוויי א גוי גמור איז א איד, כידוע, יא פארוואס איז א גוי גמור א איד? ווייל א גוי איז א גוי, וואס איז א גוי גמור? דאס מיינט אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. על כרחך עפעס מיינט עס נישט דווקא. זאגסט מיך כהן כהן, אה כהן כהן איז נישט קיין כהן. כהן כהן איז לאו דווקא. איז איז אזוי, די ערשטע כהן דארף איך האבן. די אלע ניין נאכדעם, די obsession מיט די כהן, טוט זיך רק אויף אז איך זאל נישט דארפן קיין כהן. דאס זאגט די גמרא, מען דארף טיש, היות עס שטייט 10 מאל כהן איז די ערשטע מאל דארף איך האבן א כהן ווייל חד לגופיה, און די אנדערע ניין איז אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב הונא בריה דרב נתן, אימא חמשה כהנים וחמשה ישראלים קשיא. זאגט די גמרא, מען דארף שפילן די game יעצט, meaning לאמיר גיין אזוי, די ערשטע מאל שטייט כהן דווקא, צווייטע מאל כהן לאו דווקא, דריטע מאל כהן, אה, נאכאמאל, עס קען דאך שוין זיין לאו דווקא, ווייל די צווייטע מאל איז שוין געווען לאו דווקא, so די דריטע מאל איז דווקא, אבער די פערטע מאל איז לאו דווקא. זאגט די גמרא, אויב אזוי איז יעדע פינף זאל זיין דווקא, יעדע פינף זאל זיין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, זאגט די גמרא קשיא די דריטע מאל דא אין די בלאט וואס אונז האמיר קשיא. אדם כיוצא בהן אז וואס? אז ווען מען לייזט אויס די קדושה, ווען א מענטש איז קדוש, און מען לייזט אויס די קדושה פון א מענטש, דארף מען האבן תשעה והוא. meaning, I'm sorry, תשעה וכהן. ניין ישראלים און איין כהן וואס זאלן assess ן די value פון דעם מענטש. זאגט די גמרא, אדם הוא קדוש? א מענטש קען ווערן קדוש? זייט ווען, ווי, ווי, ווי געשען אזא זאך? א מענטש ווערט נישט קדוש, איז מען קען נישט מקדיש זיין א מענטש, אמר רבי אבהו בעי מדמי עלי. אה ניין, ער זאגט נישט ערכי עלי, ער זאגט דמי עלי. איז א אנדערע זאך, ווען ער זאגט ערכי עלי, איז טאקע דא א פרשה פון ערכין. אבער ווען ער זאגט דמי עלי, דתניא, האומר דמי עלי, שומין אותו כעבד נמכר בשוק. ועבד הוקדש לקרקעות. אה, זייער גוט. פרעגט ארי, לכאורה דאס איז ערכי עלי. ניין, להדיא נישט. די פרשה פון ערך איז ווען ער זאגט, מענטש זאגט ערכי עלי. ווען א מענטש זאגט ערכי עלי, קוקט מען וועלכע bracket פון א set value וואס די תורה האט געגעבן. אבער ווען א מענטש זאגט מיין ווערד, אה, דו האסט להדיא מקדיש געווען נאר דיין monetary value, קוקט מען וואס דיין monetary value איז אויף די slave market. סתם. וואס? נאכאמאל, די מענטש ווערט אבער נישט בעצם קדוש. דאס איז די גמרא'ס קשיא, אדם הוא קדוש? ניין, די value פון די מענטש ווערט קדוש. די קשיא איז געווען אין די גמרא, ווען אז אז מען רעדט דא פון זאכן וואס זענען ברשות הקדש. ס'איז דא דא א זאך וואס איז ברשות הקדש און איך דארף עס ארויסנעמען פון הקדש רשות, און וועגן דעם דארף מען דארף מען כל מיני פאטענטן, meaning מען דארף זיין זייער careful אז we don't undercut הקדש און וכו'. אבער דער מענטש איז נישט עכט הקדש, נעמט גארנישט ארויס פון הקדש רשות, דאס איז די גמרא'ס קשיא, אדם הוא קדוש? יעצט. On that note, בעי רב אבין, שער העומד ליגזז בכמה, כגזוז דמי בשלושה, או כמחובר דמי בעשרה. יעצט זאך איז אזוי, א מענטש איז דאך אדם הוקדש לקרקעות. so איינער וואס זאגט דמי עלי יעמאלט איז איז האט מען געזען, איז היות די מענטש, די totality פון די מענטש האט א דין פון קרקע מחובר, דארף מען 10 מענטשן. וואס איז אויב איינער איז מקדיש זיין האר? יעצט איינער מקדיש זיין האר איז איז אזוי, אויב די האר. ער האלט נישט ביים נעמען א haircut, איז די האר במחובר, די האר איז כאילו פירות זענען connected צו א קרקע וואס האבן א דין פון קרקע, איז ממילא דאס וועט האבן א דין ווען מ'וועט עס קומען אויסלייזן פון הקדש, דאס וועט האבן א דין ווי קרקע, מ'דארף האבן 10 אזוי ווי קרקע. די שאלה איז, דער מענטש האלט ביים נעמען א haircut, ער איז overgrown אינגאנצן, ער האלט ביים נעמען א haircut, איז אויב אזוי, זיין האר גייט יעצט אראפקומען. עפעס וואס איז עומד לגזוז, עפעס וואס דארף יעצט אראפקומען, קוקט מען אן כגזוז דמי, שוין אפגעשניטן און ממילא האט עס א דין פון מטלטלין, אדער היות עס איז נאך connected קוק איך עס אן ווי קרקע, למאי נפקא מינה, וויפיל מענטשן דארף איך האבן זאלן appraise ן די value פון די האר פון די מענטש, יעצט מען לאכט, טראכט אריין, מען פארקויפט human hair שייטלעך פאר אסאך געלט, so די האר פון אויב ווען עס איז נישט דא אין אינדיע temples וואס האבן אין די billions האר, איז וואלט באמת וואלט די market טראכט אריין, ס'וואלט געקאסט סאך סאך מער. וואס? יא, 100%. איז human hair קען קאסטן אסאך געלט. די שאלה איז אזוי, איינער וואס לאזט זיך וואקסן די האר מורא'דיג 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 לאנג, ער קען עס יעצט פארקויפן פאר human hair שייטל, לאמיר זאגן גוטע quality האר, שיינע האר, גוטע האר, איז אזא מענטש, ער איז מקדיש זיין האר. יעצט די שאלה אזוי, ס'איז שערו עומד לגזוז, איז עס כגזוז דמי ס'מטלטל, דארף מען האבן דריי מענטשן זאלן appraise ן די value, וואס זאל זאגן וויפיל ער קען צוריק אפקויפן זיין האר פאר, אדער דארף מען האבן 10 מענטשן ווייל ס'איז מחובר. זאגט די גמרא, ס'איז תלוי אין א general שאלה לכאורה, ווייל אונז האבן אייביג א שאלה, פירות וואס מ'האלט ביים אפשניידן, זענען האבן א דין פון אפגעשניטן אדער נישט? למאי נפקא מינה? למשל זאכן וואס זענען גייען נאר אן ביי מטלטלין נישט ביי קרקע, לאמיר זען אינעווייניג. תא שמע, המקדיש את עבדו, אינו מועלין בו, רבי שמעון גמליאל אומר מועלין בשערו. אה. זעסט א מחלוקת, איז אזוי, איינער וואס איז מקדיש א עבד איז נישטא קיין מעילה, נישטא קיין מעילה ביי קרקעות, אזוי איז די כלל, קרקעות, מען קען נישט מועל זיין אין א קרקע ווייל די קרקע ווערט נישט בעצם קדוש, איז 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 איינע פון די פון די פון די פון די. מען נישט מועל אין א קרקע? ס'איז נישטא קיין מעילה ביי קרקעות. ס'איז נישטא קיין מעילה ביי קרקעות. ס'איז א מיעוט אין די תורה, מ'איז נישט מועל בקרקעות. איז א עבד אויך נישט, ווייל א עבד איז נישט קרקעות. זאגט די גמרא, רבי שמעון בן לוימא, מועלין בשערו. וקיימא לן וואס די מחלוקת בשערו עומד לגזוז פליגי. אה, שמע מינה. Beautiful. ס'איז דא א מחלוקת בשער פון א עבד עומד לגזוז, צו מ'איז מועל אין די שער אדער נישט. וואס איז די מחלוקת? איז זאג איך כגזוז דמי ממילא איז עס מטלטלין קען מען מועל זיין אדער קרקע נישט. תא שמע. זאגט די גמרא ניין מהני תנאי כהני תנאי. אפשר איז דאס בעצם אזוי ווי אנדערע מחלוקת תנאים דתנן. ר' מאיר אומר יש דברים שהם כקרקע ואינם כקרקע ואין חכמים מודים לו. ס'דא זאכן וואס זענען קרקע און נישט קרקע at the same time. ס'איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. כיצד? עסק כבר נמתין מסרת לך. ולא אומר אינו אלא חמש. ר' מאיר מחייב חכמים אומרים כל המחובר בקרקע הרי כקרקע. So ס'איז דא א א אונז ווייסן מיר איז דא אזא זאך וואס הייסט א מודה במקצת. ביסט מיך שולדיג 1000 דאלער. ניין, 500. אה. ווען דו זאגסט כופר הכל קענסטו אהיים גיין. ווען דו זאגסט 500, אה, עפעס איז shady, right? 500 איז דאס. איז דא א שבועת מודה במקצת. שבועות מן התורה איז נאר דא אויף מטלטלין אדער אויף געלט. נישט דא קיין שבועה אויף קרקע. So איך זאג, איך האב דיר געגעבן 10 ביימער פול מיט פירות. און דו זאגסט, ניין, דו ביסט מיין ארבעטארער, און די שאלה צו דו האסט געטון דיין ארבעט אדער נישט, איז איך האב איך האב דיך געגעבן 10 ביימער צו באארבעטן, און דו זאגסט דו האסט מיך געגעבן פינף. יעצט, דאס לכאורה איז א נידון אין קרקע, און אויב אזוי נישטא קיין שבועת מודה במקצת ביי קרקע. זאגט די גמרא ניין. ואמר רבי יוסי בר חנינא בענבים העומדות לבציר עסקינן. און ס'איז דא, מען רעדט דא פון טרויבן וואס מ'האלט שוין ביים שניידן, און דארט זאגט ר' מאיר אז דאס איז כקרקע ואינו כקרקע, פארוואס? מר סבר כבצורת דמיין ולאו כבצורת דמיין, meaning ס'דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, וואס טו איך מיט טרויבן וואס מ'האלט ביים אפשניידן? קוק איך עס אן ווי קרקע, און ממילא נישט דא קיין שבועת מודה במקצת אויף דעם, אדער קוק איך עס אן ווי מטלטלין איז יא דא שבועת מודה במקצת אויף דעם, איז ר' מאיר האלט אז מ'שווערט יא אויף דעם און די חכמים האלטן אז נישט. וואס בעומק איז די מחלוקת? איז די עומק די מחלוקת איז, עפעס וואס האלט ווערן ביים אפגעשניטן דארף שוין נישט די בוים, און אויב ער דארף נישט די בוים, אזוי ווי האר אזוי ווי פירות, אויב דארף ער שוין נישט די בוים, איז דעמאלטס איז ער נישט קרקע. די חכמים זאגן technically, ער איז מחובר צו קרקע, ס'איז מחובר צו די גוף פון די מענטש, איז דעמאלטס קוק איך עס אן ווי מחובר. אויב ס'איז אפגעשניטן איז אפגעשניטן. ר' מאיר זאגט ניין. רבי שמעון גמליאל די זעלבע זאך ביי עבד. ווען קוק איך עס אן ווי מחובר? ווען ער דארף עס נאך האבן. אבער ווען ער דארף שוין נישט האבן, ער וויל נישט דא זיין מער, די האר איז עומד לקצור, און די ענבים זענען עומד לבצור, ער וויל שוין נישט דא זיין. איז אויב אזוי, איז א דין פון מטלטלין. זאגט די גמרא ניין. ס'קען זיין אז אפילו ר' מאיר, זאגט די גמרא עד כאן, זאגט די גמרא ניין. ס'איז לאו דווקא אז יענער ר' מאיר וואס האלט דארט אז ס'האט א דין ווי מטלטלין גייט דא האלטן אויך אז די האר האט א דין ווי מטלטלין. פארוואס? ווייל, וואס איז דא א גרויסע חילוק? ווייל פירות וואס איז צו לאנג אויפן בוים גייט קאליע ווערן. האר וואס איז צו לאנג אויף די מענטש, פארקערט, ס'איז גוט, ס'איז פיין, ס'איז בעסער ווען ס'איז נישט קיין פראבלעם. עס קען זיין דווקא פירות, עט ר' מאיר האלטן אז ס'האט א דין ווי מטלטלין אפילו ס'איז נאך connected ווייל די פירות וויל נישט דא זיין. נישט נאר ער דארף נישט דא זיין, ער וויל נישט דא זיין. איז אויב אזוי איז דעמאלטס האט ער דין ווי מטלטלין. מה שאין כן האר, האר איז בסדר, אפשר נישט קיין צושטעל. ווען עבודה מר' מאיר האט כלקה מר' מאיר רסה ווען די כל כמה דשבקלה מקשקש, אבל שערה כל כמה דשבקלה איז ביכי משבח. סתם, די ווערטער אין די גמרא אדם מי קדוש האט מיך האט מיך געגעבן אביסל א אזא אזא trigger אז סתם ס'איז א fascinating זאך אמאל געזען עס איז בכלל נישט קיין שייכות צו גארנישט סתם די ווערטער אדם מי קדוש איז זייער חסידישע ווערטער אדם מי קדוש יעצט וואס איז די תירוץ קדושים תהיו קדוש אני ס'איז דא א געוואלד מיט סחורה מען קען מען קען focus ן אבער למעשה ס'איז דא איך געדענק זען א אבן עזרא אמאל, ס'איז דער אבן עזרא האט צוויי פירושים אויף ספר שמות, ער האט א פירוש הארוך און א פירוש הקצר, און די מקראות גדולות האבן נאר געדרוקט די פירוש הקצר, ס'איז דא א פירוש הארוך, און אין די פירוש הארוך, וואס אסאך מאל איז קערצער פון די פירוש הקצר, אבער וואס איז א חילוק, אין די פירוש הארוך איז, סאו מוסד הרב קוק'ס מקראות גדולות האט, איז דא אפאר אנדערע וואס האבן עס, איז אין פרשת משפטים איז דא א rant, ער גייט קעגן קעגן די גאון, און די שאלה דארט שטייט אזוי, הנה אנכי שולח מלאכי לפניך, די אייבערשטער גייט שיקן א מלאך זאל גיין פאר כלל ישראל, ברענגט אבן עזרא פון די גאון, אז די גאון זאגט אז פון דעם אז די מלאך גייט אין front פון כלל ישראל כאילו ער איז א שליח, זעסטו אז מלאכים זענען ווייניגער חשוב פון מענטשן. און די אבן עזרא דארט ממש שרייט אזעלכע קולות אויף די הוה אמינא פון קענען זיין אז א מלאך זאל זיין גרעסער פון א מענטש, ווי נידריג א מענטש איז, ווי עקלדיג א מענטש איז, און ווי ממש כאילו א מלאך, א מלאך איז א שטיק געטליכקייט, א מלאך איז א שטיק אלוקות, ווי קען מען בכלל האבן א הוה אמינא אז א מלאך זאל זיין אז א מענטש זאל זיין גרעסער פון א מלאך? קיצור, מעשה, ווער דער גאון, און נארמאל, גאון און אבן עזרא איז רב סעדיה גאון, סתם, יא, ער ברענגט אים הונדערטער הונדערטער מאל, אפשר אפילו טויזענטער מאל, די גאון, און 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 ער האט tremendous כבוד פאר אים, די גאון איז ער רופט אים, אבן עזרא אליין רופט אים ראש המדברים בכל מקום, רב סעדיה גאון איז דער ראש המדברים בכל מקום, ער נישט ווייל ער האט געשריבן די ערשטע, געשריבן א גוטע פירוש על התורה, און א גרויסער פילאזאף אין אמונות ודעות. בקיצור, ס'איז ממש out of character פאר אבן עזרא צו רעדן אזוי וועגן רב סעדיה גאון, אבער למעשה ער רעדט אויף אים ממש nasty. און בקיצור איך האב א חבר וואס איז א א גרויסע פילע א חשובע איד, ממש א ער טייטשט איבער אלע רב סעדיה גאון'ס ספרים פון אראביש אויף לשון קודש, בקיצור א גרויסע זאך. איז איך האב אים געפרעגט וואס איז דאס? איז ניין, איז וואס איז, בקיצור איך פרעג אים וואס איז די, ווי ווי דער גאון, איך מיין דאס, בקיצור, איך האב געשיקט א מאמר אויף דעם, fascinating, ס'איז דא א, ס'איז דא א ערנסטע מאכ, ס'איז דא, ס'איז דא א גאנצע, ס'איז דא א גאנצע שטיקל אין אמונות ודעות ווי רבי סעדיה גאון זאגט אז יעדע זאך אין דער וועלט, רבי סעדיה גאון איז beautiful, אמונות ודעות בכלל איז אויסגעשטעלט אז ווען ער וויל prove ן א point גייט ער ערשט פון, הייבט אן פון פון עפעס וואס איז intuitive, יא, אייביג די וועג ווי ער prove ט, ער האלט אז מ'דארף prove ן א זאך איז פון intuition, היגיון, reason, און נאכדעם מסורה, און נאכדעם וואס שטייט. דאס איז זיין, די וועג ווי אזוי ער prove ט א point. על כל פנים, איז רבי סעדיה גאון זאגט אז קוקסט ארום אין די וועלט, זעסטו אז יעדע זאך איז ארומגענומען מיט אז די primary, די focal point, די זאך וואס מען זוכט דא, איז אינדערמיטן. יא, למשל דו האסט א קערעלע, ארום דעם האסטו אסאך אסאך שמוץ. right? אזוי איז יעדע זאך וועסטו זען, איז האסטו די ארום און ארום, די ארום און ארום קומט protect ן די זאך וואס איז. זאגט ער, למעשה די גאנצע וועלט איז די מענטש איז אינמיטן, און די מענטש איז אינמיטן פון די גאנצע בריאה, און ממילא פון דעם גופא איז עס צו זען אז די גאנצע וועלט בעצם איז געבויט געווארן אויף א אופן אז די מענטש איז די תכלית פון די גאנצע בריאה, ממילא איז די וויכטיגסטע part פון די גאנצע בריאה, און יעדער איינער זוכט אים דא צו באדינען, עד כדי כך אז אפילו א מלאך, פון דעם גופא דו זעסט אז א מלאך איז דער וואס protect די מענטש, און די מלאך שטייט העכער די מענטש, אים, דאס זעסט אז אויב ער שטייט העכער אים איז על כרחך די מענטש איז די intention פון די גאנצע בריאה. און אויף דעם זאגט דער אבן עזרא אז ס'איז הבל הבלים, עס איז געפערליכע זאך צו זאגן, און מ'טאר נישט אזוי זאגן ווייל שטעל דיך פאר, ווייל א מלאך איז בעצם געטליכקייט, א מלאך איז א געטליכע agent, ווי קען זיין אז א מענטש זאל זיין, וואס א מענטש איז אזוי נידעריג און אזוי שפל ווי, און נישט נאר דעם, ס'איז אינטערעסאנט, meaning, דער רמב ם וואס נארמאל דער רמב ם איז אויך א בחינה אביסל פון די חדר פון רבי סעדיה גאון, דער רמב ם אויך, דער רמב ם איז מורא'דיג שארף, דער רמב ם זאגט אין רמב ם. אז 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 די מענטש איז די העכסטע זאך אין די גאנצע בריאה, די וויכטיגסטע זאך אין די גאנצע בריאה אין די וועלט, אבער כלפי מלאכים איז די מענטש בזוי מאוד מאוד, ממש בזוי און מבוזה, די מענטש, א מענטש איז נאר אזוי גרויס און נאר אזוי דאס, אבער meaning אין אונזער וועלט, חיות, בהמות, lizards, זעמיר אונז בעסער, אונז זעמיר די בעסטע זאך אין די בריאה, אבער beyond די בריאה איז ווען ס'קומט צו מלאכים זעמיר אונז זעמיר אונז nobodies. אבער למעשה רב סעדי' גאון האלט ממש נישט אזוי, און ס'אינטערעסאנט היינט מיין איך איז אביסל מער מקובל יא צו זאגן אז א מענטש איז גרעסער פון א מלאך, און ס'קומט אביסל פון פון די רבי סעדי' גאון'ס פערספעקטיוו און ס'איז דא נאך, מהר"ל גייט מיט דעם אסאך, אז סוף כל סוף די גאנצע תכלית פון די בריאה די מענטש, איז אויב די גאנצע תכלית פון די בריאה די מענטש, איז די גאנצע מלאך נאר באשאפען געווארן פאר די מענטש. איז ביסט גערעכט, בפועל איז די מלאך הייליגער פון די מענטש ווייל די מלאך איז א שטיק געטליכקייט, אבער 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 סוף כל סוף די מענטש, די גאנצע בריאה, די גאנצע סיבה וואס די אייבערשטער האט באשאפן די מלאך איז דאך נאר ווייל די אייבערשטער וויל די מענטש אין די וועלט זאל טון זיין רצון, און און אפילו א מענטש גייט קיינמאל נישט אנקומען צו די קדושה פון א מלאך, אבער די מענטש קדושה וואס ער גייט אנקומען איז וויכטיגער צום אייבערשטן און חשוב'ער צו די אייבערשטער ווי די ריינע קדושה פון א מלאך. איז אויב אזוי ultimately א מענטש האט מער קדושה פון א מלאך. סתם א fascinating שמועס וואס קומט absolutely נישט אריין, אבער אבער ס'איז א אינטערעסאנטע סוגיא ווייל ווייל ס'באהאלט זיך אין אפאר ווערטער ווייל דער רבי סעדי' גאון bump ט נישט אריין יעדן טאג אין די אמונות ודעות. אבער דאס איז זייער זייער א fascinating זאך. לאמיר גיין ווייטער. גיין ווי האלטן אונז? דיני נפשות איז בעשרים ושלושה, איז מען רעדט דארט פון א רביע מיט א נרבע, מען רעדט דארט פון, איז אזוי, די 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 מעשה פון א רביע מיט א נרבע אן אריינגיין אין צופיל details, איז אז נארמאל איז רביע מיינט ווען א בהמה איז רביע א פרוי, און א נרבע מיינט ווען א ווען א מאן איז רביע א נקבה בהמה, יא דאס איז די וויאזוי איז דאס, פיין. זאגט די גמרא, און ביידע ווען זיי הרג'עט מען די מענטש מיט די בהמה בעשרים ושלושה. זאגט די גמרא, כפסוק ודנו לא שנא רביע זכר ולא שנא רביע נקבה. ס'קען אבער זיין אז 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 א מענטש איז רביע א זכר אויכעט. איז וויאזוי ווייס איך בשלמא רביע נקבה איז דא אפענע פסוק ווען א זכר איז איז רביע א בהמה וואס איז א נקבה, דכתיב והרגת את האשה. ואת הבהמה. meaning דאס איז ווען א בהמה איז רובע א נקבה, א נקבה א מענטש. איז דאס שטייט אין פסוק והרגת את האשה ואת הבהמה גייט מען אויך הרג'נען. אלא רובע זכר ווען א בהמה איז רובע א זכר, מנא לן אז מ'הרג'ט די בהמה. דכתיב כל שוכב עם בהמה מות יומת. עס שטייט כל שוכב עם בהמה מות יומת איז נארמאל וואלסטו פארשטאנען אז מ'רעדט פון א מענטש וואס איז רובע א בהמה וואס איז א נקבה, איז אבער זאגט די גמרא ניין, אם אינו ענין לשוכב, תנאי ענין לנשכב, פארוואס ווייל שוין דא א פסוק אויף שוכב, איז תנאי ענין לנשכב, ואפקיה רחמנא בלשון שוכב, לאקושי נשכב לשוכב, מה שוכב יהיה בהמתו בעשרים ושלושה, אף נשכב יהיה בהמתו בעשרים ושלושה. בקיצור, ס'איז דא א איבעריגע ווארט אין די פסוק, ס'איז דא א איבעריגע פסוק בעצם, איז רוקט מען די די פרשה אויף דעם, על כל פנים, על כל פנים, למעשה וואס קומט אויס איז, any relationship צווישן א מענטש מיט א בהמה, איז גייט מען הרג'נען נישט קיין חילוק זכר נקבה ביידע וועגן, אלעס, איז גייט מען הרג'נען ביידע די מענטש מיט די בהמה בעשרים ושלושה. שור הנסקל בעשרים ושלושה, א שור הנסקל איז א שור וואס האט געהארגעט א מענטש, די הלכה איז, ס'שטייט אין די פסוק אז מ'הרג'עט די מענטש די owner פון די שור מיט די בהמה. יעצט למעשה, חזל לערנען אונז אויס אז מען הרג'ט נישט עכט די שור פון די, מען הרג'ט נישט עכט די בעלים פון די שור, מען הרג'ט די שור און די בעלים דארפן צאלן א געוויסע fee פאר די victim's משפחה. זאגט די גמרא, שור הנסקל בעשרים ושלושה, so די אקס וואס מען גייט הרג'נען גייט מען הרג'נען בעשרים ושלושה. זאגט די גמרא, השור יסקל, וגם בעליו יומת, כי מיתת בעלים כך מיתת השור. שטייט אין די פסוק, שור יסקל, מען גייט הרג'נען די אקס האט געהארגעט א מענטש וגם בעליו פון די שור גייט מען אויך הרג'נען יומת, איז מאך א היקש, כי מיתת בעלים, אזוי ווי ווען איך הארג, ווען איך וואלט ווען געהארגעט די בעלים וויפיל דיינים וואלטן דארט געווען עשרים ושלושה, כך מיתת השור גייט זיין עשרים ושלושה. אמר ליה אביי לרבא ממאי דהוי גם בעליו יומת כי מיתת בעלים כך מיתת השור הוא דאתא. ווער זאגט אז דאס קען מיך די פסוק אויסלערנען? אימא לקטלא הוא דאתא. קען זיין ווען די פסוק זאגט גם בעליו יומת מיינט עס מען דארף טאקע הרג'נען די אונז האמיר געזאגט אז די בעלים גייט מען איז gonna get off with a fee, ווער זאגט? אפשר ווען די תורה זאגט סקל יסקל השור וגם בעליו יומת, גם בעליו יומת מיינט דיין אקס האט געהארגעט א מענטש, יאללה גיי מיר דיך הרג'נען. זאגט ער ניין, אם כן לכתוב קרא וגם בעליו. סקל יסקל השור וגם בעליו. און די בעלים געבן אויך סקילה. פארוואס דארף שטיין יומת? so דאס קומט מיך זאגן אז ס'גייט צו אז איך קום דיך יעצט נישט רעדן דא וועגן הרג'נען, איך קום דיך רעדן וועגן די פראצעדור פון הרג'נען, איז קום איך דיך זאגן אז אזוי ווי בעליו יומת בעשרים ושלושה, נישט דא, אין די case נישט, אבער בעצם איז אזוי אויך דאס. זאגט די גמרא אי כתב רחמנא הכי, ווען ס'שטייט ווען נישט די ווארט יומת הוה אמינא בסקילה, פארוואס וואלט וואלט געשטאנען סקל יסקל השור וגם בעליו. יעצט דאס איז זיכער אז א מענטש, די מענטש, די בעלים וואלט נישט באקומען קיין סקילה. סקילה איז די most חמור פון אלע מיתות בית דין. ער וואלט נישט באקומען סקילה. און ממילא מוז שטיין יומת, basically ווי אביי זאגט איז אזוי. אוודאי די פרשה קומט מיך זאגן אז מען הרג'עט די בעל הבית. קום איך נישט רעדן וועגן כמיתת בעלים כמיתת הבעל שלושה. ער קומט מיך זאגן אז מען הרג'עט יא די בעל השור. איי פארוואס דארף שטיין די ווארט יומת? וואס עס שטייט דא נישט יומת וואלט איך געמיינט אז די בעלים באקומען סקילה. שטייט יומת ער באקומט סייף. זאגט די גמרא, דאס איז נישט אמת. איך וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין הוה אמינא באקומט סקילה. די גמרא בסקילה סלקא דעתך, קטל איהו בסייף ממונא בסקילה, ווען ער אליין הרג'ט איינעם, ווען ער אליין גייט צו צו איינעם אין די גאס און ער הרג'ט אים באקומט ער סייף, טשאפט מען אפ זיין קאפ מיט א שווערד. אבער ווען זיין אקס הרג'ט באקומט ער די מערסטע חמור פון אלע מיתות בית דין סקילה. איך וואלט זיכער נישט געהאט קיין אזא הוה אמינא. אויב איך האב נישט א הוה אמינא איז יא האסט איבריג ווארט, האסט איבריגע ווארט קענסטו עס דרש'נען כמיתת הבעלים כמיתת השור בעשרים ושלושה. זאגט די גמרא, ודילמא, האי דכתב רחמנא יומת לאקולי עליה, לאפוקי מסייף לחנק. אפשר ניין, איך דארף האבן יומת צו מיך זאגן אז ער באקומט א שוואכערע מיתה. אז נארמאל וואלסטו געזאגט ער באקומט סייף, דאס מיינט מען טשאפט אפ זיין קאפ, חנק איז נאך שוואכער, איז אפשר זאגט מיך די תורה יומת אז ער באקומט חנק. זאגט די גמרא, אנכי דמאן דמחנק חמור, אלא מאן דמחנק כולי מאי כולי מימר. זאגט די גמרא, לא סלקא דעתך, די גאנצע די גאנצע די גאנצע conversation אונז האמיר דא איז wrong. פארוואס? ווייל ס'דא א פסוק וואס זאגט אם כופר יושת עליו. אז איינער וואס זיין אקס האט געהארגעט איינעם, איז דא א option פון כופר, meaning אז ער קען צאלן געלט א fee און מיט דעם איז ער איז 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 he gets away with it. איז אויב אזוי, אויב ס'דא א option פון געלט, איז נישט די תורה נישט דא זיך נישטא קיין optional זאכן אדער געלט אדער דאס. איז אויב ס'דא option פון געלט מיינט אז מ'קען אים נישט הרג'ענען. אויב מ'קען אים נישט הרג'ענען מוז זיין אז די גאנצע כך מיתת הבעלים מיינט עס נישט דאס. ואי סלקא דעתך בקטלא והכתיב לא תקחו כופר לנפש רוצח. נישט דא אזא זאך, די תורה זאגט א לאו אין די תורה אז ווען איינער איז מחיוב מיתה, ווען איינער האט א דין רוצח און מ'קען אים הרג'נען, לא תקחו כופר טאר מען נישט נעמען קיין כופר. איז אויב אזוי ווי שטייט דא אם כופר יושת עליו? אויב דא אויב דא ווען איינעמ'ס שור הרג'ט א מענטש איז דא option פון כופר, און אונז ווייסן מיר דאך ווען איינער מחיוב מיתה ווייל ער געהרג'ט ווייל ער געהרג'ט א מענטש איז נישט דא קיין option פון כופר. by the way מ'דארף אמאל שמועסן וועגן דעם, וועגן די שמועס פון כופר איז א fascinating שמועס אין אין די ancient law וועגן דעם, נישט יעצט. אבער על כל פנים איז די תורה זאגט נישט דא די צוויי options, איז אויב אזוי מוז זיין אז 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 ס'איז נישט דא קיין option פון אז מ'הרג'עט נישט די מענטש. גמרא אדרבה משום הוא גופא קטל איהו לא תסגי ליה בממונא אלא בקטלא, קטל שורו ליפרק נפשיה בממונא. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין אז נארמאל זאגט די גמרא ניין ס'קען זיין אז לעולם בעצם ס'איז דא א option meaning אזוי נארמאל איז נישטא קיין option פון מיתה האסט געהארגעט א מענטש איז דעמאלטס הרג'ט מען דיך אבער אבער דיין אקס האט געהארגעט איז דעמאלטס קען זיין די תורה זאגט אים אויס בעצם האסטו א דין מיתה ווייל דיין אקס האט געהארגעט א מענטש אבער דו האסט א option פון זיך אויסלייזן איי ס'שטייט לא תקחו כופר לנפש רוצח, דאס איז ווען דער מענטש אליין האט געהארגעט און וועגן דעם דארף שטיין דער פרשה אין די תורה. זאגט די גמרא פיין, איז cancel. זאגט די גמרא, אלא אמר חזקיה וכי תאמר חזקיה מקרא מות יומת המכה רוצח הוא. על רציחתו אתה הורגו ואי אתה הורגו על רציחת שורו. אה, איז דא א אפענע פסוק אז א רוצח הרג'עט מען, דאס איז דווקא ווען ער הרג'עט, אבער ווען זיין אקס הרג'עט נישט. על כל פנים אבער ווייס איך מיט א זיכערקייט אז מען הרג'ט נישט קיין מענטש אויב זיין שור הרג'ט, ווייל רוצח הוא, איז אויב אזוי וואס שטייט וגם בעליו יומת, קומט מיך זאגן וועגן די פראצעדור, זייער גוט, איבעיא להו שור סיני בכמה. ביי הר סיני וואס איז געשטאנען, וואס שטייט דארט אז א מענטש וואס touch ט די בארג אדער א אקס וואס touch ט די בארג, מען הרג'ט ביידע פון זיי, איז אזוי, מי גמר שור מדורס או לא. ל איז דארט גייט מען הרג'נען א אקס, איז לערן איך ארויס יענע אקס פון די אקס וואס מען הרג'עט יעדן טאג אין בית דין, און די אקס וואס מען הרג'עט יעדן טאג אין בית דין דארף זיין בעשרים ושלושה, איז אויב אזוי די אקס ביי הר סיני הרג'ט מען אויך בעשרים ושלושה, וואס איז נוגע די גאנצע שמועס פרעגט תוס', עיין שם, איז אויב אזוי מי גמר שור מדורס או לא, תא שמע דתני רמי בר יחזקאל, אם בהמה מי שלא יחיה, אז וואס touch ט הר סיני ווען ס'איז דא קדושה אויף הר סיני, מה איש בכ"ג הבהמה בכ"ג. לאמיר שנעל גיין דא נאך אפאר שורות, די נערוועזע עולם איז נאכנישט דא יעצט, איז לאמיר גיין, הארי והזאב. ס'איז א ארי והזאב והנחש והברזל איז אין די משנה געשטאנען אז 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 חיות וואס הרג'נען מענטשן איז א מחלוקת צו לאמיר זאגן א לייב אדער א שלאנג איז זיי הרג'ט מען בית דין של עשרים ושלושה אדער בבית דין של אדער כל הקודם זכה דאס איז געווען א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. אמר ריש לקיש, דאס וואס רבי אליעזר זאגט אז איינער וואס זעט א dangerous animal, לאמיר זאגן איינער האט א tiger pet, און רבי אליעזר זאגט כל הקודם להורגו זכה, דו האסט אים געהארגעט, זכה לו, איז דאס איז נאר אויב די tiger האט געהארגעט א מענטש, אויב די tiger האט נישט געהארגעט קיין מענטש קענסטו אים נישט הרג'נען. אמר ריש לקיש והוא שהמיתו, אבל לא המיתו לא, אויב עס האט ער נישט געהארגעט, איז דעמאלטס אפילו איינער האט א tiger pet קענסטו אים נישט הרג'נען. זאגט די גמרא אלמא קסבר יש להם תרבות ויש להם בעלים, אז סוף כל סוף ווען איך own א tiger האב איך ownership אויף דעם, ווייל ס'איז דא א קאנצעפט פון יש להם תרבות, זיי קענען behave ן, און אויב קענען behave ן possibly איז אויב אזוי איז עס מיינס, און אויב ס'איז מיינס איז נישט קיין רעכט צו הרג'נען מיין זאך, און אויב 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 האט ער קיינעם נישט געבאדערט. רבי יוחנן זאגט ניין, אף פי שלא המיתו, איינער וואס האט א tiger pet אין זיין backyard און דו גייסט אדורך קענסטו עס הרג'נען פאר גארנישט פאר נישט, פארוואס? ווייל ס'איז dangerous, דו האסט נישט קיין רעכט צו endanger ן אונזער גאנצע שטאט. איז איז גמרא אלמא קסבר אין להם תרבות אין להם בעלים, איז אויב ס'איז אין להם תרבות אויב ס'איז אין להם בעלים, meaning ווען דו own סט א tiger איז די מום, ס'באלאנגט נישט פאר דיך, meaning ס'באלאנגט עס קען ממונות עס קען זיין אויף דיין נאמען, אבער סוף כל סוף anyone עס האט א דין הפקר ווייל דו האסט קיין רעכט עס צו own ען. תנן רבי אליעזר אומר כל הקודם להורגו זכה. אז כל הקודם להורגו זכה איז אזוי בשלמא לרבי יוחנן למאי זכה וואס הייסט זכה זכה לעורן האסט געהארגעט א tiger אין יענעמס backyard איז זכה לעורן ס'איז אסאך ווערד די פעל ס'איז אסאך ס'איז א beautiful דאס איז וואס הייסט זכה רבי אליעזר זאגט אז דער וואס הארגעט די tiger איז זכה איז זאגט מיר אזוי, בשלמא לויט אויב איך זאג אז דו walk סט אדורך קענסטו אים הרג'נען איז זכה פארשטיי איך ווייל דו האסט באקומען עפעס דערפון, אבער אויב אויב ס'איז נאר נאך ער האט געהארגעט א מענטש קענסטו אים הרג'נען, די הלכה איז אז א אקס וואס הרג'עט א מענטש ווערט אסור בהנאה, איז דא איז דא אויכעט איז אזוי, אלא לריש לקיש למאי זכה, כיוון שהמיתו שווינהו רמאי אנן כמאן דגמר דינא איהו איסור הנאה נינהו. אויב א אקס, דיין אקס הרג'ט א מענטש, איך פרעג א שאלה, דיין אקס הרג'ט א מענטש, איז אסור בהנאה. איז אויב דיין tiger האט געהרג'ט א מענטש, איז אויך אסור בהנאה. איז אויב אזוי, איז בשלמא לויט לויט בשלמא לויט רבי יוחנן וואס זאגט אז מען הרג'ט א שור אפילו פאר ער הרג'ט א מענטש, איז דער דער נישט דער שור, I'm sorry, דער tiger, איז דער tiger אסור, דער נישט נישט אסור בהנאה, ער האט קיינעם נישט געבאדערט, ער איז נישט אסור בהנאה. איז פארשטיי איך וואס מיינט זכו, אז איך בין זוכה, וואס הייסט איך בין זוכה? איך בין זוכה אין די בהמה, אין די טויטע נבילה. אין להם בעלים, again, פארוואס מעג איך אים הרג'נען? איך מעג אים הרג'נען ווייל רבי יוחנן זאגט אז ווען דו own סט א tiger אין דיין backyard, אין להם בעלים, ס'איז הפקר. א לעבעדיגע tiger איז הפקר. א טויטע tiger איז נישט הפקר. וועמענס איז עס? ס'איז מיינס, איך האב עס געהרג'עט, עס איז געווארן מיינס. איז אויב אזוי, זכו. אבער לויט ריש לקיש וואס זאגט אז מ'רעדט פון הרג'נען א tiger וואס איז בהנאה, וואס הייסט זכו? מאי זכה? זאגט די גמרא וואס הייסט מאי זכה? זכה לשמים! האסט געטון א מצוה, האסט אוועקגענומען א מזיק פון שטאט. תניא גמרא ריש לקיש, אחד שור שהמית ואחד בהמה וחיה שהמיתו בכ"ג. רבי אליעזר אומר, שור שהמית בעשרים ושלושה, נאר א שור שהמית בעשרים ושלושה, ושאר בהמה וחיה שהמיתו, א tiger און א lion וואס האבן געהארגעט א מענטש, כל הקודם בהם זכה בהן לשמים. איז אפן אז מ'רעדט נאר שהמיתו, און נישט שהמיתו וואס האסטו זוכה געווען? קענסט נישט זאגן ס'מיינט ער איז זוכה געווען אין די אור ווייל ס'איז בהנאה, ס'מיינט זכה לשמים ער האט געטון א גרויסע מצוה.